de La Princesa de la Cocina, Leticia Chávez Islas. Ok, pues nosotros regresamos con ustedes en este programa de Medicina Naturista a nuestro estilo doctor Antonio Chávez. Este bello viernes espero que la pasen padrísimo, diviértanse, gocen a sabroso, si tienen pareja, si tienen novia, amante, esposa o esposo, diviértanse, gócense a sí mismos porque después se arrepienten cuando algunos de ustedes tienen que partir o tienen algún problema. Háganlo, por favor, diviértanse, gocen a la persona que tienen a su lado y diviértanse sanamente. ¿Ok? Miren, bueno, nos vamos con Leti. ¿Dónde está Letita? Aquí estamos en el consultorio que está ubicado aquí muy cerquita de la casa. Estamos también cerquita de la Fayuca. Caminan otro poquito, encuentran Plaza Los Gallos, y justo donde está una ventana grandotota que ustedes van a mirar hacia arriba. No hay que perder. Ahí justo en esa placita está ubicado el consultorio del doctor Antonio Chávez, que está abierto desde las 11 de la mañana hasta las 5:30 de la tarde. Por acá los estamos esperando a todos. El día está muy bonito para salir, para venir a consulta. Aprovechen este día, tomen a su paciente o ustedes mismos vengan a la consulta. Los doctores vienen a partir de 1:30 de la tarde hasta las 5:30. Recuerden, el costo de consulta 150 pesos. Los domingos también está abierto de las 10 a las 2:30 de la tarde y por supuesto también hay consulta. El teléfono es 248-8893 para que ustedes nos empiecen a marcar y hacer también preguntas por acá. ¿Por qué no, verdad? Y también visiten a Tere, está aquí cerquita también sobre el mismo Boulevard Norte. Estamos como a una calle, ella está junto a unas pinturas que están por ahí, hotel. Está abierto desde las 9:30 de la mañana hasta las 2 de la tarde, todos los días de lunes a viernes, para todas aquellas personitas que no pueden salir por la tarde o que van al trabajo y pues andan por acá tempranito. El teléfono es 462-1798 para que ustedes vayan al punto de venta. Y en Cholula Conelli, en la 7 Norte número 7, a media calle del Cerezo, justo más o menos a 2 calles del Zócalo, no hay que perder. En horario de 10 a 5 de la tarde está abierto todos los días de lunes a sábado. El teléfono es 247-1330 para que ustedes llamen para apartar su consulta para el día de mañana. Y recuerden, consulta gratis y además el 20% de descuento. Por favor, no se les olvide pedir su descuento. Los celulares del doctor que yo estoy escuchando por acá que están suene, es el 22 28 42 30 83, el 22 25 47 22 89. Recuerden, las promociones del día de hoy están excelentes para ayudarles a ustedes en su economía. Las gotas de Eufrasia, 2 por 150 pesos, para que vengan y compren sus gotitas de Eufrasia. 2 frascos por 150 pesos. ¿Para qué te va a ayudar? Para las cataratas, glaucoma, vista cansada, miopía y carnosidad. Para todo este tipo de problemas que a veces nos aqueja o les aqueja mucho a los pacientitos. La consulta para Cholula, recuerden, consulta gratis para mañana, más el 20% de descuento. Recuerden también nuestro recetario de cocina sana, de cocina al estilo doctor Antonio Chávez, lo tenemos 300 pesos nada más. Recuerden las promociones también, en Cholula también vale esta promoción. Si vas el día de la mañana o si vienes acá a tu consulta y tienes que cambiar de alimentación, tienes que cambiar tu manera de comer, pues entonces se te obsequia. Y además te llevas el tratamiento, claro que sí. Y los lunes, a partir del día lunes, recuerden, entregamos el arándano por aquellas personitas que nos están llame. A partir del día lunes, por favor, se entrega el arándano con pignogénol. Y yo sigo esperando a las señoras con las moringas que tengo aquí ya todavía varias apartadas, pero aquí yo se las sigo guardando. Acuérdense que el arándano con pignogénol les va a ayudar a todas aquellas personitas que tienen pues mal de oído crónico, como dice el doctor, problemas de los ojitos, insuficiencias renales, también les va a ayudar mucho. Y la promoción, la super promoción para el día de hoy, 300 pesos. Recuerden, traer 200 tabletas, les va a alcanzar para 3 meses con 10 días. Recuerden, es nutriente para sus ojos, así que aprovechen
promoción del arándano con el bisnofenol para el día de hoy. También el huereque 2 por 100 pesos lo tenemos, y el extracto de guarumbo o chancarro también 2 por 100 pesos. Recuerden, tenemos el shampoo para la caída del cabello, ya tenemos la miel porque nos la estaban pidiendo mucho, el salgado, la leche de soya, el jabón de propóleo que también está ayudando mucho a todos los problemas de la piel, para que uno se lave la pielecita o el cuero cabelludo, la cabeza, cualquier tipo de problema que tú tienes en la piel, puedes utilizar este jabón de propóleo, la crema de chile para los dolores articulares, que también están ayudando mucho a las personas. Y remedios florales, los que quieran también tenemos. Y para este día, para comer, una receta que me pidieron también, que es muy fácil, la pueden preparar en, no sé, media hora, una hora. Hígados encebollados, les aseguro que les sabe a hígado y les queda muy bien. Miren, nada más necesitan 1 kilo de champiñones, los pelan bien, los lavan y los van a picar o los parten en rodajas. 4 cebollas en rodajas también, 6 dientes de ajo picados, un poco de pimienta al gusto, aceite necesario para freír y sal también. Vamos a sofreír el ajo, la cebolla, y cuando estén transparentes agregamos nuestros champiñones, agregamos la sal, la pimienta, los dejamos cocinar a fuego lento, y cuando ya estén más suavecitos que ya huela como a hígado encebollado, le apagan y tienen listos sus hígados encebollados. Los pueden acompañar con algún arroz rojo, puede ser, una salsa roja también puede ser, y les quedan deliciosos. Así que no te vas a gastar mucho, los champiñones no son muy caros, te alcanzan. Le vas a poner tu cebolla, que es lo que le da el sabor al hígado, cuando es de verdad un hígado de carne. Pero a comparación de eso, el champiñón, pues sabes que vas a estar comiendo nutritivo y muy natural. Y un juguito rápidamente para la circulación, se llama jugo de piña amiga. ¿Por qué? Porque contiene rebanada, una taza o un vaso de jugo de piña, y también agrégale unos 2 tallos de apio, 2 ramas de perejil. Lo preparas por las mañanas y te vas a sentir muy bien cuando te lo tomes. Recuerda que la circulación se ve afectada porque llevamos una vida sedentaria o parada o no hacemos nada. Principalmente es en las mujeres el problema, aunque también se da en los hombres, Y bueno, este jugo es excelente para promover la circulación y mejorar el aspecto estético, o sea que nos vamos a ver muy bien. Así que date tiempo, te recomiendo date un tiempecito y ponte a hacer un poco de ejercicio diariamente si no quieres tener problemas de circulación. Pero si ya tienes problemas de circulación, por favor, ven con nosotros, acude con los doctores, ellos van a estar por acá a partir de 1:30 de la tarde. Te van a estar consultando, el costo de la consulta 150 pesos nada más, y te van a tratar tu problema de circulación con extractos, tabletas, tu alimentación, jugos, lo que te haga falta, masajes. Es importante que tú acudas a tu consulta, no lo pienses más, ya no vengas cuando tus piecitas estén muy moradas o estén verdes o te duelan muchísimo, ya no puedes caminar. Así que te invito a que vengas a tu consulta y aprovecha todas las promociones que los doctores hoy sí se lucieron, porque son varias promociones, así es de que para cada problema tenemos promociones. Bueno, pues los invito a que sigan escuchando el programa, está excelente como todos los días, estamos aprendiendo muchísimo y vamos a dejar a los doctores que sigan hablando de los animalitos y de los ojos, porque los ojos son la ventana del alma. Así es de que continuamos con el programa y adelante. Sufre de diabetes, colesterol alto, hipertensión, asma, tos, bronquitis, problemas de riñón e hígado, ictericia, hongos en los pies, cansancio crónico, manchas en la piel, infecciones, impotencia sexual. Su problema tiene solución. Consulte al doctor Antonio Chávez y adquiera el extracto de moringa en comprimidos en el Instituto Médico Naturista del doctor Antonio Chávez. En Boulevard Norte junto a Plaza Los Gallos, local J, 248-8893. Éxtasis Digital 920 AM.
¿Sabías que el comercio entre México y Estados Unidos es de $1 millón por minuto? Allá muchos hablan español. Aquí viven y viajan miles de estadounidenses. ¿Te imaginas? Durante el Super Bowl lo que más se consume es guacamole y totopos de maíz. Nuestra región genera un tercio de la riqueza del mundo, pero el discurso de las trompadas propone construir muros para separar familias, amigos y excelentes socios. Nada romperá nuestra relación. Juntos somos más fuertes. Respeto, integración, amistad. Senado de la República, 63ª legislatura. En noticias importantes, se resolvió el primer caso de violencia política contra las mujeres. Procedió la demanda de una magistrada electoral por ocultar la información y obstaculizar el ejercicio de sus funciones. El protocolo para atender la violencia política contra las mujeres protege los derechos político-electorales y el ejercicio de la función pública. Infórmate en INE.mx. Contigo, México es más. Súmate. Instituto Nacional Electoral, INE. Usted ya nos conoce. 15 años de servicio. Los legales.